RU may dala nga sorpresa para sa mga senior citizens sa may Barangay Felisa diri sa Bacolod. Ang iyang mga dala sa ila, mga organic nga abono, pati na seedlings. Inaton pag-istoryahan sa sini naman nga episode sang Are You Agreeable? Hello, good morning sa tanan. Welcome na ko si Mr. Oy. Sa kapistahan sa Barangay Felisa sa Bacolod City, gintipon ang mga senior citizens para sa isa ka sorpresa. May kasakuan, may bulunyagan, kag pwede mangin palangabuhian. Ginsugwilanon sila sang founder sang RU Eco Agri Foundation kag advocate sang organic farming nga si Ramon Oy Sr. Ginistorya niya kung paano siya nakalapot sa Barangay Felisa. May duta siya gali diri nga nabakal, kag intamnan niya sa mga puno sang lubi, kag may naglaksam sang iya nga duta, kag nagkalapatay ang puno sang lubi gani nakalapot sa barangay ang kaso, kag namultahan ang naglaksam sang duta. Sa may Economic Highway, dila sa along the highway lang, nakapakakura duta, may tubuhan na. Sa kadlaw, ang sa likod namon, relaxan ang namon na duta. Hindi may mga lubi, kaya tanong, nagkuba ang mga lubi. So si Osmon na in charge na ako, nagreklamo din sa barangay, naglaksam sa likod namon. Hindi pa mayroon pa isay pa sa engineer, hindi pa mag-ako. Hindi nalalamo din sa barangay. May mansi ang inyong rapid update kayo, dasig si Kapitan ng Desider, na nagpuntahan sila, Gismil. Okay. Sila ako yung sumunod sa kadlaw. Isa daw na ta, Gismil. Iko, may nagkaroon i-donate na ng Gismil in the form of fertilizer kag binhi para sa puluyot sa Barangay Felisa. Pero imbis nga 10,000 pesos nga cash nga ihatag sa barangay, gindalaan niya sila sang organic nga mga abono kag mga seedlings sa nagkalain-lain man nga mga utan para makapananom sila sa ilang mga ugsaran, ilabi na karon nga nagamahal ang bilisang halos tanan nga mga balaklon pati na utan. Magluwas sini, tudluan man sang iya nga mga staff ang senior citizens kung paano maghimo sang organic nga abono para healthy ang utan nga ila i-harvest kag i-konsumo. Pero hindi lang ini ang luyag matabo ni RU. Gusto niya man, tutukan nga mabuligan man ang mga pumuluyo sa barangay. Luyag niya nga ang ilang mga basura sa ilang nga barangay ang i-convert sa organic fertilizer. Kaya kinanglanon na itong subong, na may tanong kita sa atong mga usapan. Kapalo ka mo, hindi naman binulang mo ako. Ikaduhon, biblaan, ikaduhon. Kaya kung may tanutan kaya, wala kaya kutong. Okay? So, pareho nga mo pa ng awang ni Kapitan nga ang mga utan na bakalit sa libertad bala, kerte na alano sa chemical na spray. Makabalong mo sila, no? Sige, awon nyo. So, ang sa una, mga parang nagtatanong sa utan, buot na sila subong. Huwag sila ka-spray. Ginaloblog na lang nila. Bulog na nulublog. May mo sila sa Caltex na tatlo klase chemical. So, isa-isang talong ilublog nila. Kaya wala nakakaunta kung nakakabakal sa libertad. Tingala mo magkakautan, nagkasakit ng yapon. Isubong niya, masubok na sa programa niya, mayroon kayo may blessing ni Kapitan na matanong ka mo kada isa sa inyong usapan. I-sustain ka din, no? So, nagsubok pa si Kapitan na ang inyong basura na yung kaso, o damog mo na yung basura na ako, no? Ang inyong pala basura sa inyong barangay, i-convert natin sa organic fertilizer para na gamitin ninyo sa inyong tanong luhutan. Isubok kami mag-provide kami aning isaling sa kabuno kag sang bilik para sa inyo. Okay? Para makapisa na kami sigida kay in 1 month or 45 days from now, at yung tanong na nakatalong. Okay? Kung ibo natin sa mga program, at the same time, may waste management kung masubot ang council na masubot din sa waste management, converting organic fertilizer, converting ang
pwede yun always, mga dahon, mga hilamon, yung mga nato na buno. Para ang inyong barangay, maging sustainable siya. Luyag naman nga lang tawon ang posibilidad nga matagaan man sila sang egg-laying chicken nga masagod kag bayaran ini pinaagi sa ila makuha nga mga produkto nga itlog. Ilabot sila kung ayaw programa, yung mga programa mismo ina-implement namin sa tubon, sa Tabunan Kapital. Sa Tabunan din sa Bago, kami doon pa makoda. Nag-disperse kami sa manok, nga manok itlog. Tanaw natin kung sa salasyon na itong face na itong programa, pumunta ko na sa itlog siyang manok sa inyo balay, yung 5 kabilog o anong. Sa siyang itlog yan, yung gamito ko ibaligyan. But, hindi na siya libre. Baklo ng manok, pero background yung manok sa pinaproducer niya. Pero may pulong kang now. No? Mag-itlog sabi ko na siyang kabilog ng aglaw. Ibayad mo lang ang isa o duwa sa ipuno ni Kapitan para ibayad natin sa manok na dason. Kung kami mabubayad sa manok na initial, pero background na siya, kaya kaya na libre, subong pala yung libre, hindi nga ang libre subong hangin na lang, no? Tanan-tanan may bayad na. Bayaran na lang siya, nga kaya kung ikaw nagabayad, ang imong dignity, ang imong self-esteem, na pagkatawo mo, ay ka, sa pangayon permi. Pero ang ibayad mo yan, kinakita mo na sa imo nga kinamura. Gani, dako ang pagpasalamat sang barangay kag sa mga pumuruyo sa kay RU. Kaya na amo na sa mga probinsya ko. Kung wala kang utamlan sa tupad balay ninyo, kasi lintado ang balay ninyo, kasi kaya kang wala kilala sa tupad balay ninyo, nga may bakante, itanong din ka para na mga probinsya kung tanan. Ako na lang ako, kasi wala ko buat sa sumong kimi, hasta sa Pinas, hindi ka po kapag sa bayan, buhay na tanong. Itanong ko. Ako bulig, dako. Dako, gidang bulig. Especially sa muno ka, mahal sa tanan. Oo, tanan sir ka, mahal gid yan. Tigat, tanong na sa kilid namon mga alugbati, mga kapayas. Kibot sa karon may dala ka siya. Salamat din siya, sir. May abono pa. Oo. Luyag ni RU nga santo man ang iyang mga proyekto sa ginihimo sang syudad sa karon nga nagapananuman sa mga utan sa mga bakante nga lote para may makonsumo ang pumuluyo. Actually, ini ang program, this is in line with the program of Mayor sa Rayaman. Gusto mo nga pahatag sa kwarta sa mga subdivision, mga barangay na para magtanong sa May dalaman siya nga bomba nga sarang pagamit sang barangay. Pagkatapos niya maghatag sang iya maayo nga balita, ang iya nga mga staff ang nagsugod na tudlo sa mga pumuluyo sa paghimo sang ila kaugalingon nga organic nga abono sa ila lang mismo nga ugsaran. Kay man sa panahon sa karon kung sa diin syado ka mahal sa mga balaklon, pwede man lang kita katanom sa aton mga ugsaran para may makonsumo kita. Kita lang kita liwat next week dili lamang sa Are You Agreeable?